svona. Jæja, Viljum, 4-1 sigur á leikni. Hvernig þessi komist það? Mér fannst hún góð hjá báðum liðum. Við þurftum að hafa fyrir þessu allan tíma og leikinsliði gafst aldrei í. Þannig að þetta var hörkur leikur þó að svona tölurnar gefið til kynna öruggan sigur. Það fannst mér á sama tíma og við gerðum þetta bara nokkuð vel, við heldum boltanum vel og sköpuðum fín færi að það var leiknist við að gefa okkur erfitt fyrir allan mikið. Michael Pearst kemur inn eftir löng meiðsli. Hvernig varstu hans frammistaða hans? Ég var svona mjög góð og það var mikilvægt fyrir að svona koma leikmyndum á hann. En á sama skapi var þetta hönni leikur og við höfðum að fá svona styrkinn á miðsvæði, finnum við að vera svona smá eiginlega meðslum og þurftum að leysa hana og þannig að það leiðaði mikilvægt að fá leikmyndir á prest að þá þurftum að sinna hér mikilvægur hlutur og gera það bara mjög vel. Atli Sigurjóns er nýkominn til ykkur aftur. Hvernig hans komist að hans í dag? Já, ég var mjög ánægður með alla sem kom inn. Þetta var Ási að fá hann mínútur í lokinu, hann var líka að spila með hann fólk í gær. Hann ræður alveg að hann Atli er flink og fótboltamaður og sýndi að hann kom hér inn og spilaði einfalt og kom sér í þau sveiði sem við viljum fá hann í. Þannig að mér fannst allt bara mjög jákvæð frammistaða hjá öllum í dag. Takk fyrir. Takk fyrir.